Koktisalo 49 Samunu constituency ni bisingo khopjaknai Lobonsora bisi bai khopjak Laldinga kamio Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni luajimung bai drugs tei chamung nwngmung hamyani yakni katiwi sakmang kaham khlaiwi tongwi manani bagwi dopha hodao hamari wngwi bachawi manani bagwino khlaijakha salsani awaimung panda. O pandani bisingtwino amchaini bwrwirokno borom gwnang MDC Busu Kumar Tripura sakni phanni rang bai khwtwng yapharkha. A pandao thangwi manjakha borom gwnang MDC Busu Kumar Tripura tei District Secretary Jagadish Debbarma, Youth President Dharmendra Tripura, TWF ni ojama Chomparani Tripura no khobwi tei nangnai soknai adongrokbo manjakha. Sir, tini tamno twiwi kuthum laimani bo thaio bo? Tini ani Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni hoite chwng drinking water ebong drugs, ejite jara drugs obo anti drugs ebong alcohol bibhinno awareness program. Oboni logeo MDC phan obo hoite o Lobonsora ebong Dulsora bisini borokno ang 200 kg, 200 poribarno suta khwtwng rwi tongo. Ebong phainaio aro rinai, tabuk apatot study chini supplier rok kisa somoi mote rimiyani bagwi chini khwtwng kom phai tongo. Abar protek poribarno ani MDC ni tohobil ni phan bai ang oro khlai rinai. Ebong o Laldinga bari basai hago ang Bisramghat tangwi rinai. Ebong o Laldinga sobse twi ni somosya, oro lama kwrwi, current ni somosya, twi ni osubida. Ang oro protekta parago Sintex rinani bo bebosta khlai tongo. Protek parago komse kom ekta Sintex khai rinai. Ebong obo sobse jonobosoti elaka duita parago extra babe ang 20ta Sintex rinai. Ebong agami dino aro ani onek kichu chinta dhara khlai tongo. Ebong tini belai khe tongthai ma tongkha. O parani borok rok joto phaibaikha, bwrwi chwrai ani jara party ni oborok tongnai khe budon khe chwngkhe Dayok Reang ani district secretary rok joto phaibaikha, parani chaudhary rok borok khusi khe ma tongo, ang asa khaio borok belai khe tongthai ma tongo.